מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע אכט שורות דף כ"ט עמוד א'. אבער לאמיר צוריק מישן א מינוט צו די משנה. די משנה זאגט אונז א אינטערעסאנטע מעשה. די משנה זאגט אונז אז יעדן טאג גייט מען ארויף אויבן אויפן דאך, מען גייט ארויסקוקן איז די עלות שוין געווען. און אויב ס'איז געווארן די עלות, האב איך צוויי שיטות אויף ווי לאנג מ'האט געווארט, האט מען פשוט געזאגט ברק ברקאי, אדער ניין האיר פני כל המזרח, דאס איז געווען א מחלוקת אין די משנה. און די משנה פרעגט אונז, וואס פעלט עס אויס? וואס מוז איך ארויפגיין אויפן דאך, שטיי נארמאל אונטן בית המקדש, קוק ארויף וועסטו זען, לעכטיג, ווייסט עס איז געווארן טאג, טונקל, ווייסט נאך די נאכט, וואס די גאנצע זאך ארויפגיין אויבן אויפן דאך? אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ס'איז אמאל געווען א מעשה. די מעשה איז געווען מ'האט געמיינט ס'איז געווארן טאג, למעשה איז געווען די לבנה, למעשה האט מען געמאכט דעם קרבן תמיד, מ'האט עס געדארפט פארברענען, די כהן גדול איז שוין געגאנגען זיך טובל'ן, דאס הייסט ס'איז געווארן דא עפעס א פלאפ, מ'האט אנגעהויבן צו מאכן די עבודה צו פרי. איז פארדעם זאלסטו וויסן, האט מען געמאכט א פרישע תקנה, מ'גייט ארויף אויבן אויפן דאך, מ'גייט קוקן מאכן זיכער הונדערט פראצענט ס'איז געווארן לעכטיג אינדערויסן. יעצט די גמרא האט פארשטאנען, די צוויי זאכן זענען געשען אויפן זעלבע צייט, די כהן גדול ער איז זיך געגאנגען טובל'ן, מ'האט גע'שחט'ן דעם קרבן תמיד צופרי, וואס הייסט דאס איז אלעס איין package, און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, אימת, לאמיר מינוט פארשטיין, ווען איז געשען די מעשה? וואס טוט זיך דא? אילימא בשאר ימות השנה, ווילסטו מיר זאגן, אינמיטן יאר אמאל, סתם א גרינעם דאנערשטאג, מ'האט מחליט געווען ס'איז שוין טאג, מ'האט געמאכט דעם קרבן תמיד, דער כהן גדול האט זיך גע'טובל'ט, און מ'זעט למעשה מ'האט אנגעהויבן צו פרי. און אויף דעם זאגט די גמרא, לסגי דלאו כהן גדול, דער כהן גדול ער מאכט נישט די עבודה, ער שטייט נישט אויף אזוי פרי יעדן טאג צו גיין מאכן דעם קרבן תמיד, ער גייט זיך נישט גיין טובל'ן גלייך אינדערפרי, יום כיפור, יום הקדוש, דאס איז זיין עבודה. אבער א גאנץ יאר, דאס איז געווען די עבודה פון די נארמאלע כהנים. ווי קומט דער כהן גדול אריין אין שפיל בכלל? אלא מוז מען זאגן ביום הכיפורים, די מעשה איז געשען אויף יום כיפור. און אויף דעם פרעג איך דיר מאור הלבנה מי איכא? אויף יום כיפור בכלל איז דא א לבנה אינדערפרי? יום כיפור די צענטע פונעם חודש. אויפן צענטע אין חודש, עסטו קומען סוף נאכט, עסט נישט זען בכלל קיין לבנה, די לבנה איז שוין לאנג אראפגעגאנגען. איז מילא קען דאך בכלל נישט זיין די גאנצע מעשה דא. איז פאר דעם פרעג איך דיר, ווי שטימט די גאנצע זאך דא? פון איין זייט זאגסטו מיר מ'האט געזען די לבנה צופרי און מ'האט געמיינט דאס איז די זון, מ'האט געמיינט ס'שוין געווארן לעכטיג, פון די אנדערע זייט געסטו מיר date פון יום כיפור, און יום כיפור קען דאס נישט זיין. און סתם זאגן ס'איז אינמיטן יאר קען אויך נישט זיין ווייל די כהן גדול קומט נישט אריין אין שפיל דארטן, ער דרייט זיך נישט דארטן דעמאלטס. און פאר דעם ענטפערט די גמרא הכי קאמר, דו האסט פאלש פארשטאנען. די משנה רעדט זיך פון צוויי פארשידענע מעשות. ס'איז געווען אמאל, אינמיטן יאר, בכלל, לאמיר זאגן סוף חודש, וואס טאקע דעמאלטס קען איך יא זען די לבנה נאך סוף נאכט, און מ'האט געמיינט ס'איז געווארן לעכטיג, האט מען געמאכט דעם קרבן תמיד. איין מעשה. האט מען דאס געדארפט פאררעכטן, דאס זאל מער נישט געשען, האט מען געמאכט א תקנה מ'גייט ארויף אויבן אויפן דאך, מ'גייט קוקן מאכן זיכער ס'איז טאקע געווארן לעכטיג. פיין. יעצט, נאכדעם וואס איך ווייס דאס איז די וועג, מען גייט ארויף אויפן דאך, מען רופט אויס ברק ברקאי, זאגט ער ווייטער, וביום הכיפורים, די זעלבע זאך איז אויך יום כיפור, כי אמר ברק ברקאי, ווען מען גייט ארויף אויפן דאך, און מען איז מחליט ס'איז טאקע געווארן לעכטיג, מען רופט אויס ברק ברקאי, דעמאלטס הורידו כהן גדול לבית הטבילה, דעמאלטס האט מען אראפגענומען דעם כהן גדול צו די בית הטבילה. דאס הייסט די צוויי מעשות האבן נישט קיין שייכות נישט, די משנה וויל נאר זאגן לגבי יום כיפור, ווען הייבט זיך אן די עבודה, ווען הייבט זיך אן די ערשטע זאך, דאס איז אראפנעמען דעם כהן גדול לבית הטבילה, ווען טו איך דאס? ווען דער וואס איז אויבן אויפן דאך, ער רופט אויס ברק ברקאי, אויף יום כיפור, הייבט זיך דעמאלטס אן די עבודה. און בעצם דאס איז טאקע אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט די משנה לכתחילה. נאר די גמרא אין הוה אמינא האט פארשטאנען עס איז אלעס איין זאך, איין מעשה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן. ס'איז געווען איין מעשה וואס איז געווען מיטן קרבן תמיד, מען האט עס גע'שחט'ן צופרי, פאר דעם האט מען געמאכט א פרישע תקנה, מען גייט ארויף אויבן אויפן דאך. און יעצט זאג איך דיר, איינמאל מען האט די תקנה, יום כיפור טו איך די זעלבע זאך, און ווען מען רופט אויס טאקע ברק ברקאי, דעמאלס הורידו כהן גדול לבית הטבילה. זאגט די גמרא ווייטער, תני אבוה דרבי אבין, קומט דער טאטע פון רבי אבין און ער ברענגט א ברייתא און ער זאגט אזוי, לא זו בלבד אמרו, ס'איז נישט נאר דא אז איך האב א קרבן וואס איך האב גע'שחט'ן ביינאכט, זאלסטו וויסן דער קרבן איז גארנישט ווערד, ווי די משנה זאגט הוציאו לבית השריפה מען דארף עס גיין פארברענען. דאס איז נישט נאר אז איך נעם א קרבן תמיד, צו איך נעם א אנדערע זבח און איך גיי עס שעכטן ביינאכט, ווייל אוודאי שחיטה ביינאכט איז אסור. די גאנצע זאך איז גארנישט, און פאר דעם איז דער קרבן גארנישט ווערט. אבער זאלסטו וויסן ס'איז נישט נאר ביי א קרבן, אלא אף מליקת העוף, זאלסטו וויסן אויך מליקת העוף, די מליקה וואס איך מאך פאר פייגל, אדער קמיצת מנחה, אדער די מנחות וואס איך קען נישט מקריב זיין ביינאכט, און איך גיי מאכן די קמיצה ביינאכט, בלילה, תשרף זאלסטו וויסן, דארף מען דאס אויכעט פארברענען. וואס הייסט וואס ער וויל דא ברענגען פון די ברייתא איז, אזוי ווי דו פארשטייסט אז ווען דו גייסט מאכן א שחיטה ביינאכט, זאלסטו וויסן די גאנצע קרבן גארנישט ווערט, ביי א פייגל וואס נישט דא קיין שחיטה נאר ס'דא מליקה, האט דאס די זעלבע עפעקט, און פאר דעם די גאנצע קרבן איז גארנישט ווערט, און די זעלבע זאך איז ביי א מנחה, ביי א מנחה האט דאך נישט קיין שחיטה, די שחיטה איז כאילו די קמיצה וואס איך נעם דא אראפ, איז איינמאל איך האב געמאכט די קמיצה ביינאכט, מער קען איך דאס שוין נישט נוצן, און די גאנצע זאך איז פסול, ותשרף מען דארף עס גיין פארברענען. און אויף דעם פרעגט די גמרא, בשלמא עולת העוף, מאי דהוה הוה. ביים פייגל דא פארשטיי איך דיר זייער גוט, ביים עולת העוף פארשטיי איך זייער גוט. פארוואס? ווייל איינמאל כ'האב געמאכט די, איינמאל כ'האב געמאכט די מליקה, כ'האב אראפגענומען דעם קאפ, כ'האב געמאכט דעם לאך דארט אינעווייניג, מער די פייגל שוין, די פייגל האט שוין געהאט א שחיטה, כ'קען מער נישט צוריק ברענגען דעם פייגל צום פריערדיגע מצב פאר מליקה. איז פארדעם איינמאל כ'האב געמאכט מליקה, ס'איז געווען אויפן פאלשע צייט, פארשטייט זיך נעמסטו די בהמה תשרף וועסטו מוזן ברענגען א צווייטע. אלא קומץ, אבער לגבי קמיצה, וואס סך הכל האב איך גענומען מיין דריי פינגערס כ'האב ארויסגענומען די קמיצה, נהדר גיי צוריק ונהדר ונקמוץ ביממא, ווארט ביז ס'ווערט לעכטיג, כ'האב גאר טאקע געמאכט די קמיצה פריער, און פריער טאקע געווען צו פרי, ס'איז נאך געווען נאכט, פיין. אבער יעצט ווארט, ווארט ביז ס'ווערט לעכטיג אינדערויסיג, און נעם נאכאמאל קמיצה. ביים פייגל פארשטיי איך זייער גוט. ביים שחיטה פארשטיי איך אויך זייער גוט. איך קען מער נישט צוריקברענגן צום פריערדיגן מצב. אבער סתם דא ביי די מנחה, סך הכל האב איך דא א bowl, וואס איך דארף ארויסנעמען פון דעם, דארף איך ארויסנעמען די קמיצה. איז איך האב עס איינמאל ארויסגענומען, פיין דאס איז געווען צופרי, מאך עס איבער יעצט נאכאמאל בייטאג. פארוואס קען איך דאס נישט טון? און אויף דעם ענטפערט ער הוא תני לה והוא אמר לה. ער, דער טאטע פון רב אבין, ער האט געברענגט די ברייתא, און ער האט אויך פארענטפערט די קשיא, און ער זאגט אזוי, כלי שרת מקדשין אפילו שלא בזמנו. זאלסטו וויסן, די כלי שרת, ווען איך נעם די קמיצה, איינמאל איך האב עס ארויסגענומען אין מיין האנט, דארף איך עס אריינלייגן אין א כלי שרת. און איינמאל איך לייג עס אריין אין כלי שרת, ווערט דאס קמיצה יעצט באשטעטיגט אז דאס איז כאילו די שחיטה פון דעם bowl דא, פון דעם מנחה. קומט דאך אויס, איינמאל איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, הגם ס'איז בעצם די פאלשע צייט, ס'איז נאכט, אבער די מציאות איז די מינוט וואס איך נעם ארויס די קמיצה איך לייג עס אריין אין די כלי, די כלי באשטעטיגט מיר מיין קמיצה, און פאר דעם איז עס כאילו דא האב איך שוין געמאכט קמיצה, און וואס איך האב דא איבעריג אין דעם bowl איז סך הכל leftovers, שיריים וואס האט שוין געהאט קמיצה אין דעם, קען איך נישט קומען נאכאמאל ארויס נעמען קמיצה, ווייל איינמאל האט שוין געמאכט קמיצה, און דאס איז עס. וואלט איך געהאט דא א קמיצה, און איך האב עס ארויס גענומען, איך האב עס נישט אריינגעלייגט אין א כלי שרת, איז די bowl האט מען נאכנישט דא גענומען יעצט קיין קיין קמיצה, קען איך עס נאכאמאל גיין איבערמאכן. אבער די מינוט וואס איך האב עס שוין געמאכט קמיצה, און איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, די כלי שרת איז מקדש דעם קמיצה, קומט אויס אז די גאנצע זאך איז בעצם א bowl, איז דא א מנחה וואס מען האט שוין גענומען קמיצה דערפון, קען איך נישט קומען שפעטער נאכאמאל נעמען קמיצה דערפון, ווייל איינמאל דו האסט שוין געמאכט קמיצה, קען איך עס נישט נאכאמאל ארויסנעמען. און פאר דעם דיין קשיא איז נישט קיין קשיא, פאר דעם פארשטייסטו די שחיטה פון א בהמה קענסט נישט צוריק מאכן, פאר דעם פארשטיי איך די מליקה פון א פייגל קענסט נישט צוריק מאכן, און פאר דעם פארשטיי איך אויך די קמיצה פונעם מנחה קען איך נישט צוריק מאכן, ווייל איינמאל כ'האב עס ארויסגענומען, כ'האב עס אריינגעלייגט כלי שרת, כלי שרת איז עס מקדש, ווי רש"י זאגט, ועל כרחי, ועל כרחי מאחר שזה קרוי קומץ, אינך הוה שיריים, די רעשט ווערט פשוט שיריים, און מער קען איך נישט ארויסנעמען קיין קמיצה דערפון. און אויף דעם פרעגט די גמרא א קשיא, מיתיבי, לאמיר דא עפעס פרעגן, לאמיר דא, לאמיר זען צו עס איז אמת דאס. און איך זאג דיר אזוי. איז לאמיר דא לערנען די ברייתא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, זה הכלל, כל הקרב ביום קדוש ביום. א יעדע זאך וואס איך בין מקריב בייטאג, בייטאג ווען איך לייג עס אריין א כלי שרת, איז דער כלי שרת דאס מקדש. ווי למשל, דם, לבונה, קטורת, מנחה, דאס זענען אלע זאכן, פאר וואס איך בין עס מקריב מוז איך עס אריינלייגן כלי שרת, לייג איך עס אריין בייטאג אין א כלי שרת, איז די כלי שרת דאס מקדש. ווייטער זאגט די ברייתא, וכל הקרב בלילה, זאכן וואס איך קען אויכעט מקריב זיין ביינאכט, זאלסטו וויסן, לאמיר אויסלאזן איין שורה, קדוש, בין ביום ובין בלילה. האט עס א קדושה ווען איך לייג עס אריין אין כלי שרת סיי בייטאג און סיי ביינאכט. יעצט לאמיר מדייק זיין די ברייתא. קתני מיהת. די ברייתא זאגט אונז, כל הקרב ביום, קדוש ביום. א יעדע זאך וואס איך בין דארף בעצם מקריב זיין בייטאג, אז איך לייג עס אריין בייטאג אין א כלי שרת, באקומט עס א קדושה. קען איך דאך מדייק זיין ביום אין, אז איך לייג עס בייטאג אריין אין א כלי קודש, דעמאלטס באקומט עס א קדושה, אבער בלילה לא, אבער ביינאכט ווען איך זאל עס אריינלייגן אין א קדוש אין א כלי שרת, באקומט עס נישט קיין קדושה. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס קומסטו מיר טאטע פון ר' אבין זאגן? דו ווייסט פארוואס די מנחה? איך האב גענומען קמיצה ביינאכט, איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, דארף איך עס גיין פארברענען? ווייל די כלי שרת איז מיר מקדש דעם קמיצה, און די רעשט ווערט פשוט ווי שיריים, קען איך נישט נאכאמאל קומען אינדערפרי און נאכאמאל נעמען קמיצה דערפון? נישט אמת. ווען איך האב גענומען קמיצה ביינאכט, איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, די כלי שרת טוט גארנישט אויף, ווייל דאס איז א זאך וואס איז קרב ביום, און איך האב געמיינט ווי די ברייתא זאגט אונז, א זאך וואס איז קרב ביום, נאר בייטאג קען די כלי שרת דאס מקדש זיין. און אויב אזוי וואס איך האב דא געטון ביינאכט, איז גארנישט. אויב אזוי לאמיר קומען נאכאמאל די נעקסטע אינדערפרי, לאמיר גיין נאכאמאל נעמען קמיצה, און שלום על ישראל, וואס דארף איך עס גיין פארברענען? אויף דעם ענטפערט ער ניין. דילמא אינו קדוש לי קרב, אבל קדוש לי פסול. ווען די ברייתא זאגט אונז א זאך וואס איז קרב ביום, ווען איך לייג עס אריין ביינאכט אין א כלי שרת, באקומט עס נישט קיין קדושה, מיינט די ברייתא נישט צו זאגן ס'באקומט גארנישט קיין קדושה. ס'מיינט נאר צו זאגן ס'באקומט נישט גענוג קדושה אז איך זאל עס מעגן מקריב זיין אויפן מזבח. דאס באקומט עס נישט. אבער וואס יא, ס'ווערט אויפגעהויבן פון קדושת דמים אריבער צו קדושת הגוף. קדושת דמים מיינט א זאך וואס פשוט באלאנגט צו הקדש. קדושת הגוף מיינט ניין, ס'איז שוין מער באלאנגט צו הקדש, ס'איז א העכערע קדושה. א טבול יום, ער טאר עס נישט אנרירן. ער טאר עס נישט ארויסנעמען פון די בית המקדש. איך מעג עס נישט לאזן איבערנעכטיגן א נאכט. די אלע זאכן באקומט נאר די קדושה, ס'ווערט נאר אויפגעהויבן צו די מדריגה די מינוט וואס איך לייג עס אריין אין א כלי שרת. און פאר דעם זאגט ער אזוי, ווען ר' אבין זאגט אז איך דארף נעמען די מנחה, און איך האב גענומען קמיצה, איך האב עס גענומען ביינאכט, איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, זאלסטו וויסן דארפסטו פארברענען די גאנצע זאך, איז טאקע נישט ווי אונז האבן געלערנט אין די הוה אמינא, ווי אונז האבן געמיינט, אה די רעשט ווערט שיריים, ווייל איך האב למעשה שוין גענומען די קמיצה, ניין. די סיבה יעצט פארוואס די גאנצע זאך ווערט פסול איז, וויבאלד כ'האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, אויף איינמאל ווערט עס א העכערע קדושה צו קדושת הגוף, יעצט דארף איך שוין אכטונג געבן פון לינה, כ'מעג עס נישט לאזן איבערנעכטיגן, איז יעצט אינדערפרי, ס'ווערט לעכטיג אינדערויסן, איז די מנחה האט דאך געהאט א לינה, די מינוט ס'האט לינה ווערט די גאנצע זאך פסול. און די סיבה איז נישט פארוואס ס'ווערט פסול אזוי ווי מ'האט פריער געמיינט, אה ווייל מ'האט גענומען דא געהעריגע גוטע קומץ, און די גאנצע זאך ווערט ווי שיריים, און פארדעם קען איך עס נישט איבערמאכן. די פראבלעם איז א פרישע פראבלעם, ס'איז א לינה פראבלעם, ס'איז איבערגענעכטיגט א נאכט, די מינוט וואס איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת גייט עס ארויף צו קדושת הגוף, יעצט מעג עס מער נישט איבערנעכטיגן א נאכט, און אויב אזוי קומט אויס אינדערפרי די גאנצע זאך ווערט פסול. פארוואס ווערט עס פסול וויבאלד ס'איז דא א פראבלעם פון לינה? און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, מתיב רב זירא, זאגט רב זירא איך וועל דיר פרעגן א פראבלעם, איך וועל דיר ברענגען א משנה, דו קומסט מיר יעצט זאגן אזוי, ווען איך נעם א זאך, איך לייג עס אריין אין א כלי שרת, אפילו די צייט איז די פאלשע צייט אינגאנצן, די כלי שרת האט אזא כח עס אויפצוהייבן צו א העכערע מדריגה, און לינה ווערט יעצט א פראבלעם. פרעג איך דיר קוק אהער, די משנה זאגט אונז, סדר את הלחם ואת הבזיכין אחר השבת. מענטשן געגאנגען מאכן די לחם הפנים, אנשטאט צו מאכן נארמאל שבת טוישן די לחם הפנים, אנשטאט שבת ארויפלייגן די נייע לבונה, האט מען עס געלאזט. זונטאג אינדערפרי קומט מען, מען לייגט אריין פרישע לחם הפנים, מען לייגט אריין פרישע בזיכין, די לבונה, און פיין, מען לאזט עס יעצט דארטן. יעצט והקטיר את הבזיכין בשבת, קומענדיגע שבת, נעם איך אפ די בזיכין, בזיכין זענען די צוויי כלים וואס ליגט אינעווייניג לבונה, און איך גיי עס פארברענען אויפן מזבח אזוי ווי איך דארף טון יעדע שבת, און וויל איך יעצט גיין עסן מיין לחם הפנים. זאלסטו וויסן זאגט מיר די משנה פסולה. היות די לחם הפנים האט מען נישט ארויפגעלייגט פון שבת ביז שבת, מען האט עס ארויפגעלייגט נאר פון זונטאג ביז שבת, הגם נעקסטע שבת האסטו פארברענט די בזיכין, האסט גענומען די לבונה האסט ארויפגעלייגט אויפן מזבח, עסן יעצט די לחם הפנים טארסטו נאכנישט. נאר כיצד יעשה וואס דארף איך יא טון? יניחנה לשבת הבאה, לאז עס נאכאמאל א וואך דארטן, פארשטייט זיך לייג דארטן פרישע לבונה, קומענדיגע שבת וועסטו פארברענען די לבונה, און דעמאלס וועסטו מעגן עסן די לחם הפנים. און שאפילו עמדה על השולחן ימים רבים, הגם די לחם הפנים איז יעצט געשטאנען כמעט צוויי וואכן אויפן טיש, אין בכך כלום, שטערט מיך דאס נישט, ס'איז okay. אזוי זאגט מיר די משנה. און אויף דעם לאמיר דיר פרעגן, ואמאי, תקדוש ותפסל? אז דו קומסט מיר יעצט זאגן. אז א זאך וואס איך לייג ארויף אויפן פאלשע צייט אין א כלי שרת, דער כלי שרת האט א כח עס אויפצוהייבן א מדריגה צו קדושת הגוף, און יעצט האב איך א פרישע פראבלעם אז א זאך וואס איבערנעכטיגט אין בית המקדש ווערט די גאנצע זאך פסול. אויב אזוי די לחם הפנים וואס איז דא געליגן אויפן טיש, איך האב עס ארויפגעלייגט זונטאג אינדערפרי, קומט אויס די כלי שרת האט עס מקדש געווען, יעצט ביינאכט, ס'גייט אדורך די גאנצע נאכט, מאנטאג אינדערפרי, לכאו' וואלט איך געדארפט נעמען די לחם הפנים עס ארויסווארפן, ס'איז פסול בלינה. לייג איך ארויף די לחם הפנים אויף צייטנס אויף שבת, מעג עס זיין דארטן א גאנצע וואך. אבער אז איך לייג עס ארויף זונטאג, וואס זונטאג איז דאך די פאלשע צייט עס ארויפצולייגן, קומט אויס, הייבט עס נאר אויף צו א קדושת הגוף מצב, ווערט עס יעצט פסול בלינה, די מינוט ס'גייט אדורך א גאנצע נאכט, אינדערפרי וואלט איך געדארפט נעמען די לחם הפנים עס ארויסווארפן. פארוואס זאגט מיר די משנה ניין, קענסט עס לאזן, ס'איז okay, ווארט ביז קומענדיגע שבת, קומענדיגע שבת וועסטו עס גיין עסן. לכאורה ווי אזוי? אויב זאגסטו מיר יעצט אז כלי שרת ווען נישט איך לייג עס אויפן פאלשע צייט ברענגט עס פשוט ארויף אויף א מדריגה און ס'פסל'ט בלינה, נעם די לחם הפנים און ווארף עס ארויס. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא מאן דקא מותיב שפיר קא מותיב. די קשיא דא איז א באמבע קשיא. לכאורה וואס מען פרעגט דא פון די טאטע פון ר' אבין איז זייער גוטע קשיא. נאר וואס, ואבוה דר' אבין נמי מתניתין קאמר. די טאטע פון ר' אבין ער ברענגט שוין אייגענע מימרא. כאילו, כ'האב א אמורא מיט א משנה שטימט צוזאם, זאג איך okay אמורא דו זאגסט פאלש. ניין, ער ברענגט א ברייתא, און אויב אזוי האב איך יעצט א ברייתא וואס זאגט מיר לגבי דעם קמיצה, ס'ווערט די גאנצע זאך ווערט פסול בלינה וויבאלד איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, און דא זע איך פון לחם הפנים, ס'ליגט עס דארטן, ס'גייט אריבער א נאכט, איך האב עס ארויפגעלייגט אויפן פאלשע צייט, און דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, די לינה מאכט מיר גארנישט אויס, לאז עס דארטן ס'איז אלעס okay. ווי קען דאס זיין? וואס איז דא די חילוק צווישן די ברייתא מיט די משנה? איך מוז עס גיין פארענטפערן. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן אזוי, וקסבר לילה אין מחוסר זמן. זאגט רבא מען דארף דא מחלק זיין צווישן די לחם הפנים צוזאמען מיטן מנחה. און איך וועל דיר מסביר זיין אזוי. ווען איך נעם די מנחה און איך האב גענומען די קמיצה פארטאגס, בעצם איז נאך נאכט, איך האב עס געדארפט ווארטן אויף קומענדיג אינדערפרי. קומט אויס אז ביינאכט ווען איך האב עס געטון, דאס הייסט שוין נישט קיין מחוסר זמן. ס'איז אט אט קען איך עס גיין מקריב זיין, אט אט קען איך נעמען די קמיצה. איז ווען איך נעם די קמיצה צו פרי און איך לייג עס אריין אין כלי שרת, איז דער כלי שרת ביכולת עס אויפצוהייבן פאר א מדריגה און ברענגען צו א קדושת הגוף, און איך האב א פרישע פראבלעם יעצט פון לינה. מה שאין כן יום מחוסר זמן. מה שאין כן ווען דו לייגסט עס א טאג צו פרי. דאס הייסט, נישט אפאר שעה צו פרי, נאר א גאנצן טאג צו פרי, איז ווען איך לייג עס אריין א כלי שרת א טאג צו פרי, דער כלי שרת איז נישט בכח עס אויפצוהייבן צו א קדושת הגוף. אין אנדערע ווערטער, לייג איך עס אריין אביסל צו פרי אין א כלי שרת, א נאכט צו פרי אין א כלי שרת, דאס איז נישט קיין פראבלעם, כלי שרת האט ווייטער זיין כח, ס'הייבט עס אויף צו קדושת הגוף. לייג איך עס אבער אריין א גאנצן טאג א 24 שעה צו פרי אריין אין די כלי שרת, קען דער כלי שרת גארנישט טון. און אוודאי דא, ווען איך האב גענומען די לחם הפנים, איך האב עס אריינגעלייגט זונטאג אינדערפרי האב איך עס אריינגעלייגט, באמת וואלט איך עס נאר געדארפט אריינלייגן קומענדיגע שבת אויפן שולחן, איך האב עס אריינגעלייגט זונטאג, דאס הייסט עטליכע טעג צו פרי, קען דער כלי שרת נישט מקדש זיין מיינע ברויט, עס ארויפצוברענגען צו א מדריגה און מאכן יעצט א קדושת הגוף, אז לינה זאל ווערן דא א פראבלעם. און פאר דעם זאגט ער אזוי, ווען ס'קומט צו מנחה, איך מאך א מנחה און איך נעם די קמיצה ביינאכט, און בעצם וואלט איך געדארפט ווארטן אויף קומענדיגע אינדערפרי, די מינוט וואס איך לייג עס אריין א כלי שרת, הייבט דאס מיך אויף און ס'ווערט א קדושת הגוף, האב איך יעצט א פראבלעם פון לינה, אז איך האב א פראבלעם פון לינה, די מינוט ס'ווערט לעכטיג אינדרויסן, דארף איך נעמען די גאנצע מנחה, תשרף, איך דארף עס גיין פארברענען. מה שאין כן ווען ס'קומט צו די לחם הפנים, היות איך האב עס געלייגט אפאר טעג צופרי, הגם איך האב עס אריינגעלייגט אין כלי שרת, די כלי שרת איז נאכנישט בכח צו אויפהייבן צו א קדושת הגוף, און פאר דעם איז עס גארנישט. אויב אזוי זאגט מיר די משנה זייער גוט, לאז עס דארט פון שבת צו שבת, און קומענדיגע שבת, דעמאלס וועסטו עס קענען עסן. אויף דעם פרעגט די גמרא א פשוט'ע קשיא אבער, כי מטו בי שמשי תקדוש ותפסל. ס'איז זייער פיין און וואויל. איך פארשטיי ווען איך האב ארויפגעלייגט אויף זונטאג האב איך ארויפגעלייגט די לחם הפנים, איז דער כלי שרת נאכנישט מקדש מיין לחם הפנים, און פאר דעם קיין לינה פראבלעם האב איך נישט. אבער איין מינוט, פרייטאג צו נאכט, שבת ביינאכט, יעצט איז דאך שוין אין די 24 שעה פון ווען בעצם איך מוז עס ארויפלייגן אויפן שולחן, ווייל מארגן צופרי, שבת אינדערפרי דארף איך עס ארויפלייגן, איז יעצט ווען ס'ליגט פרייטאג צו נאכט, ליגט די לחם הפנים שוין אויפן שולחן, איז בעצם באקומט עס יעצט א קדושת הגוף, אויף אזוי ווייט אז לינה איז א פראבלעם. איז יעצט שבת גלייך ס'ווערט שבת צופרי, לכאורה האב איך דא א פראבלעם פון לינה, ס'האט איבערגענעכטיגט אויף א כלי שרת, און ס'איז געווארן א פראבלעם פון לינה, איז גלייך שבת אינדערפרי, לכאורה האב איך א פראבלעם פון לינה. און פאר דעם פרעגט ער כי מטו בי שמשי, תיקדש ותיפסל. זאל עס יעצט ווערן פסול. אמר רבינא פאר דעם ענטפערט רבינא ווייסט וואס ביסט גערעכט שקידם וסילקו. פרייטאג צונאכט קומט ער נעמט עס צוריק אראפ, אזוי ווי פרייטאג צונאכט איז נישט דא קיין פראבלעם פון קדושת הגוף, שבת אינדערפרי קום און כ'לייג עס צוריק ארויף, ווען איך לייג עס צוריק ארויף שבת אינדערפרי, פיין, ביסטו מסודר, ליגט עס יעצט נאכמאל פאר א גאנצע וואך אויפן שולחן, און פאר דעם קען איך עס עסן קומענדיגע וואך. מר זוטרא ואיתימא רב אשי אמר, אפילו תימא בשלא קידם וסילקו. מען דארף נישט צוקומען צו דעם אז איך האב עס ארויפגעלייגט, איך האב עס צוריק אראפגענומען, דארף נישט צוגעקומען דערצו. נאר וואס כיוון שסידרו שלא כמצוותו, היות איך האב עס ארויפגעלייגט זונטאג, וואס זונטאג איז דאך בעצם נישט די ריכטיגע צייט, די צייט איז שבת, אז דו לייגסט עס צו פרי ארויף, און די גאנצע ארויפלייגן נעשה כמו שסידרו הקוף, איז עס כאילו א monkey לייגט עס ארויף דארטן, די ארויפלייגן איז נישט בכלל קיין ארויפלייגן, לייג איך עס ארויף דארטן אין די 24 שעה די נאכט פארדעם, דא ביסטו גערעכט, האסט א פראבלעם פון קדושת הגוף, נאר היות דא האב איך עס אסאך צו פרי ארויפגעלייגט, דעם אסאך צו פרי ארויפלייגן איז כאילו א monkey לייגט עס ארויף, פארדעם ליגט עס טאקע דארטן, אבער די גאנצע ליגן דארטן איז גארנישט. און פאר דעם קומט א פרייטאג צונאכט, יא ליגט עס ווייטער נישט דארטן. האב איך אינדערפרי א פראבלעם פון לינה? ניין איך האב נישט קיין פראבלעם פון לינה. נאר וואס לכאורה נאכדעם דארף מען זאגן, שבת אינדערפרי נעם עס צוריק אראפ און לייג עס צוריק ארויף כדי קומענדיגע וואך זאל עס יא זיין אויף דעם און זאל טאקע האבן א קדושה אויף דעם זאל עס זיין ריכטיג ארויפגעלייגט געווארן. אבער דאס וואס איך האב עס ארויפגעלייגט אינמיטן וואך, דאס ארויפלייגן איז גארנישט, פאר דעם פרייטאג צונאכט ווערט נישט קיין פראבלעם דא פון לינה, און פאר דעם שבת אינדערפרי נעמסט צוריק אראפ לייגסט צוריק ארויף, דעמאלטס קען איך עס נוצן, און איך קען עס גיין עסן קומענדיגע וואך.